איז אונז האלט מיר דא מלכים ב' כ"ג ל"א. אונז האבן א לאנגע צייט נישט געלערנט, מ'האט גענומען א ברעיק פסח, איז די עולם מיינט אז מ'האט סתם גענומען א ברעיק פסח, ס'איז מעיקר הדין אז מ'דארף נעמען א ברעיק פסח איז מ'איז מפסיק, מפסיקין למועדים, ס'איז א משנה אין מגילה מיין איך, אבער אביסל פארדעם אביסל נאכדעם, הלכות חג בחג, בקיצור. סאו מ'דארף אביסל צוריק אריינגיין אין די זאון. אונז האמיר געזען באריכות די ענין פון יאשיהו. יאשיהו איז געווען א מלך צדיק וואס איז נישט געווען נישט לפניו נישט לאחריו, וואס לאחריו איז נישט קיין גרויסע קונץ, ווייל לאחריו גייען דריי זין פון יאשיהו זיין קעניג און איין אייניקל, און אלע דריי זענען נישט געווען קיין גרויסע, איך וואלט געזאגט מר ברב אשי אבער רב אשי יא אבער נישט קיין מר. איז זיי האבן נישט געטויגט, איז אבער סאו לאחריו איז נישט אזא גרויסע קונץ, אבער אפילו לפניו, און מ'האט געזען אין די מפרשים אז ס'קען זיין געוויסע מעלות, ממש, סאו יאשיהו האט געמאכט א א ממש א רעוואלושען, און אזוי ווי מ'זעט אסאך מאל אין תנך, די זאכן זענען זייער רילעיטעד, א מלך צדיק בדרך כלל איז אזוי ווי דוד און שלמה און יהושפט און פארשידענע אנדערע חזקיהו זענען מצליח, סאו זיי האבן זיך זייער אפס ענד דאונס, אבער באופן כללי איז דא אזא ענין אז ווען מען זעט א קעניג גייט נישט גוט, איז בדרך כלל די נביא גייט אייביג קומען מיט א הסבר אז עפעס האט נישט געטויגט אדער די מלך אדער די דור אדער די גזירה וואטעווער, יהיה מה שיהיה. יאשיהו איז געווען א ריזיגער צדיק, ער האט געמאכט א רעוואלושען, ער האט, יא זיין זיין זיידע איז געווען מנשה, און ער האט געדארפט, יא, ער האט געמאכט א קאמבעק, ער האט רענאוועיטעד די בית המקדש, ער האט צוריק געברענגט כלל ישראל צו א גרויסע א גרויסע מצב, און עס האט געהאט א א עקספרעשן די אלע ענינים אין די פאליטיקעל לענדסקעיפ פון יהודה אין יענע צייט, וועגן מען דארף פארשטיין, אונז האלט מיר דא שוין לאנג נאכדעם וואס ישראל איז שוין נישט דא, ישראל די עשרת השבטים זענען אלע שוין געגאנגען אין גלות, און און סנחריב האט אפילו אין יהודה אויך אריינגעביסן, מען זעט אבער יאשיהו ווען ער מאכט זיין קרבן פסח שיקט ער שלוחים אין ארץ ישראל, יא און ער שיקט אין ארץ אפרים, סאו יא אבער ווי האט ער א פאליטיקל האלדינג דארט, ס'איז משמע דארט אז ער האט שוין איבערגענומען, סאו אונז דארף מיר זיין סענסיטיוו צו דעם. אשור האט געהאט א היי פוינט אין די צייטן פון חזקיהו, דאס איז געווען סנחריב'ס ממש, סאו אשור האט געהאט תגלת פלאסר די טירד, סרגון, סנחריב, דאס איז געווען זייער סוקסעספול תקופה, אין דעם האבן זיי איבערגענומען ממש די גאנצע געגנט, אינקלודינג ארץ ישראל און חלקים אין ארץ יהודה, אבער נאכדעם האבן זיי אנגעהויבן, ווייס איך מיין, זיי האבן געהאט, זיי האבן אנגעהויבן אראפגיין, און ווען זיי זענען אראפגעגאנגען איז יאשיהו האט גענומען עדווענטעדזש דערפון, און יאשיהו איז געווארן א פאליטיקל פלעיער אין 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 די אין די רידזשען, סאו וועגן דעם אונז האמיר צוגעענדיגט ווי אזוי יאשיהו איז אוועק, יאשיהו איז אוועק איז ווייל ער איז געגאנגען פרעה נכה איז געגאנגען עפעס האבן ענינים מיט אשור, סאו בעיסיקלי אשור האט אנגעהויבן גיין אראפ, פרעה נכה, סאו אונז האמיר געזען אין חנוכה האבן אונז אסאך גערעדט דערפון אז ארץ ישראל איז א מאנקי אין די מידל צווישן די פאוערס אין די נארט און די פאוערס אין די סאוט, סאו די פאוער אין די סאוט איז אייביג מצרים, אבער די פאוער אין די נארט טוישט זיך, און דאס איז throughout, יא מ'רעדט פון. אונז האמיר דעמאלטס געזאגט, ס'איז אזא גוט ווארט אז ס'ליגט מיך אייביג אין קאפ, אז די אייבערשטער האט געוויזן אברהם אבינו די די ארץ ישראל, האט אים געוויזן די גאנצע זאך, האט אים געזאגט דו האסט דא די חרמון, האסט די בערג, האסט די טאלן, האסט די ים, האסט די ים המלח, האסט אלעס. אברהם אבינו זאגט, נו, איז דאך אזוי ביוטיפול, וואטס די קעטש? די אייבערשטער זאגט מיט די נעיבערס. יא, איז דאס איז, ס'איז געווען אמת דעמאלט, מיט די נעיבערס. ס'איז געווען דעמאלטס, ס'איז געווען אמת דעמאלטס און ס'איז אמת היינט, עס איז אייביג געווען אמת, ווייל ארץ ישראל איז אין זייער א סטראטעגיק לאקעישאן. ארץ ישראל איז פון די מעדיטערעניען, ס'זיצט צווישן יוראפ און אפריקע און עיזשע, ארץ ישראל איז ממש די סענטרעל לאקעישאן מ'קען זאגן פון די אמאליגע וועלט, ווען חזל זאגן אז ארץ ישראל איז אינמיטן פון די וועלט, ארץ ישראל איז ממש אינמיטן פון די וועלט, ס'איז די גאנצע וועלט, די סענטער דערפון איז ארץ ישראל, ווייל האסט אפריקע פון אונטן, האסט יוראפ יא פון אויבן, און דו האסט עיזשע, האסט אלעס, ס'איז ממש, ס'איז א מורא'דיגע סענטרעל לאקעישאן, יעדער וויל עס. וועגן דעם די כנענים, אין תנך, די ווארט כנעני איז איז נאך א ווארט פאר א סוחר. ס'איז ממש, מען נוצט עס אפילו אין תנך שוין. אז א כנעני מיינט א סוחר. ווייל ווייל דאס איז א פלאץ וואס איז דא דארט דארט קומען די שיפן, די פאנישענס, יא, די פאנישענס זענען די אלטימעט סוחרים, זיי זענען גרויסע סוחרים, איז זיי האבן געמאכט שיפן, צור, צידון, בקיצור. פאנישענס ווערט געברענגט פון נאכט? אונז רעדן מיר נישט, וואס רעדסטו וועגן? די פאנישענס, די פאנישענס זענען די כנענים. די פנישים זענען כנענים. יעצט, סאו ווי האלטן אונז דא? אה, סאו יאשיהו, סאו פרעה נכה, סאו בעיסיקלי וואס איז געשען איז אזוי, אשור פון אויבן האט שוין אנגעהויבן אונטערפאלן, פרעה נכה האט דא געוואלט נעמען עדווענטעדזש פון דעם, אזוי ווי יאשיהו האט גענומען עדווענטעדזש, יעצט פרעה נכה האט געוואלט יאשיהו זאל זיין אונטער זיין אמברעלע, און יאשיהו האט נישט געוואלט, סאו יאשיהו איז אים געגאנגען מקבל פנים זיין און זאגן וואטס אפ, און פרעה נכה האט אים געהארגעט. אקעי סאו דעמאלטס האט זיך געענדיגט די מעשה מיט יאשיהו דער גרויסער צדיק יאשיהו, ער איז געהארגעט געווארן, געווען א ריזיגער צדיק, ער איז געשאסן געווארן מיט א פייל, אזוי ליגט מיך אין קאפ. יא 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 יא, אויף אים זאגן עס דאס, אבער דא שטייט וואס איז געשטאנען דא אין די פסוק, יא איז דא דא א שטיקל א הסבר, וימיתהו במגידו, דא שטייט נישט, אבער אין דברי הימים שטייט אז זיי האבן אים אדורך געלעכערט אינגאנצן, אזוי ליגט מיך אין קאפ. אזוי ווי בנימין און מעורר, איך קען נישט דא טרעפן איינער וואס זאגט עס אינעווייניג, אבער וימיתהו במגידו. יא. און אויף אים איז דא א גרויסע הספד אין איכה, ירמיהו באוויינט אים אין איכה, פיין. גייען מיר דא, סאו עגעין, אונז דארף מיר זיין זייער סענסיטיוו צו די פאליטיקעל לענדסקעיפ ווייל די נביא דא איז מורא'דיג מקצר און די נביא, אונז דארפן מיר ליינען צווישן די שורות מורא'דיג שטארק, סאו לאמיר גיין. אונז האלט מיר דא פרק מלכים ב' פרק כ"ג פסוק ל"א, בן עשרים ושלש שנה יהואחז במלכו, סאו אה איין מינוט לאמיר צוריק גיין צו פסוק ל', פאר די ענד פון די פרשה, וירכבהו עבדיו, דאס איז יאשיהו, מת ממגידו, ויביאוהו ירושלים ויקברוהו בקבורתו, ויקח עם הארץ, און עם הארץ, די פיפלס, האבן גענומען את יהואחז בן יאשיהו זיין זון, וימשחו אותו, כ"ג, וימשחו אותו וימליכו תחת אביו, יעצט די שאלה וואס חזל מוטשענען זיך, פסוק ל' האבן אונז יעצט געליינט, איז פארוואס האט מען אים מושח געווען? לא מצינו מ'זאל מושח זיין א מלך, מען איז נישט מושח א מלך. א מלך בן מלך איז מען נישט מושח, מען איז מושח שאול, דוד, וואס זענען אלע נייע מלכים. אדער למשל, יהוא האט מען געזען מ'איז מושח ווייל ער איז נישט קיין מלך בן מלך. יעצט, ירבעם, יעצט, א מלך וואס איז נישט ב א מלך בן מלך, אזוי ווי שלמה איז מען האט מען אויך מושח געווען, ווייל ס'איז געווען א פאליטיק. סאו ווען ס'איז דא א פאליטיק און מ'וויל מאכן א סטעיטמענט אז ער גייט זיין די מלך אזוי ווי שלמה המלך, איז אים איז מען מושח. איז דא, זאגן חזל, חזל פילן אז דא דא פאליטיק. וואס איז די פאליטיק? איז איז חזל זענען מעורר אז עס זעהן באלד אין די פרשה, סאו סאו דא דא א דאבל פאליטיק. סאו לאמיר לאמיר עס לייגן אויף די בעק בערנער. דא דא א פאליטיק, יא. לעטס, די עם הארץ זענען אים מושח. סאו ס'איז דא דא א רעזיסטענס. יעצט, בן עשרים ושלש שנה איז דריי און צוואנציג יאר אלט, יהואחז במלכו, און ווי לאנג איז ער געווען קעניג? שלשה חדשים מלך בירושלים, ושם אמו חמוטל בת ירמיהו מלבנה. ויעש הרע בעיני השם ככל אשר עשו אבותיו, יעצט אבותיו איז נישט זיין טאטע, אבותיו איז די זיידעס. ויסרהו פרעה נכה, סאו פרעה נכה איז פרעה נכה וואס האט געהארגעט יאשיהו איז מען זעהט דא אז ער האט עסטעבלישט די פאוער אין די רידזשען, איז פרעה נכה האט דימאוטעד די קעניג דא, ווער איז די קעניג ווי הייסט ער יהואחז, און ער האט אים איינגעשפארט, וישים פרעה נכה ברבלה בארץ חמת ממלוך בירושלים, ער האט אים נישט געלאזט זיין קעניג אין ירושלים, און ויתן עונש על הארץ מאה ככר כסף וככר זהב, און ער האט געלייגט א שטייער וועגן פאר די חוצפה יא, דאס איז א עונש, דאס איז נישט סתם א שטייער, דאס איז א חוצפה שטייער, דאס איז א עונש. פיין, וואס איז די ווארט אין דעם? לאמיר ווארטן א מינוט. וימלך פרעה נכה את אליקים בן יאשיהו, תחת יאשיהו אביו, וישם את שמו יהויקים, און ער האט געטוישט זיין נאמען פון אליקים צו יהויקים, ואת יהואחז לקח ויבא מצרים וימת שם. סאו, סאו, וואס איז דא געשען? פרעה נכה האט איז געווען ברוגז אז מ'האט ממליך געווען יהואחז. סאו לכאורה, פאר, אונז גיימיר דא, איין מינוט, און וואס האט ער געטון מיט יהואחז? ער האט אים איינגעשפארט אים גענומען קיין מצרים און ער איז דארט געשטארבן. ער האט גענומען אליקים, האט אים געטוישט די נאמען צו יהויקים, דאס איז סתם א פאוער מאוו, אויב איך קען טוישן דיין נאמען, און יעצט יעדער וועט געדענקען אז איך בין דער וואס האט געטוישט דיין נאמען, און דאס איז א זאך וואס מ'זעט אז א קעניג, א סופיריער קעניג, קען טוישן איינעמ'ס נאמען, אזוי ווי פרעה מיט יוסף, און אזוי ווי נבוכדנצר האט געגעבן א נייע נאמען פאר דניאל און פאר חנניה מישאל ועזריה, און דאס איז א זאך וואס מען טרעפט אין תנך, און משה האט געגעבן א נאמען פאר יהושע להבדיל, איז דאס א זאך וואס מען טרעפט אז עס איז א געוויסע פאוער מאוו צו קענען טוישן יענעמ'ס נאמען, ס'איז א מורא'דיגע, יא, ס'איז א געוואלדיגע, איך האב אסאך מאל געטראכט וואס איז די גרויסע זאך ביי א ברית. אסאך מאל די די א געוויסע חלק פון די פילינג וואס מ'האט, ס'איז יוניק, ס'איז זייער יוניק אין לעבן מ'זאל האבן אזויפיל פאוער ווי מ'האט ווען מ'האט א קינד, מ'גיבט א נאמען פאר א קינד, ניין? ווער די ממסד? איז זיי טוישן די דעטס איט, פשוט ס'איז א סייקאלאדזשיקל דאס, ס'איז טאקע אזוי, איז דא איז פרעה האט אים געטוישט די נאמען אז זאלסט אייביג וויסן און נישט נאר דו, דו און דו גייסט מינטן קוינס און דו גייסט שרייבן בריוון, יעדער וועט וויסן אז איך האב געטוישט דיין נאמען. סאו יעצט דארף מען דא זיין סענסיטיוו צו וואס איז געשען. איין מינוט לאמיר גיין ביז די סמך דא. והכסף והזהב נתן אליקים לפרעה, סאו די כסף וזהב האט יהויקים געצאלט די עונש, אבער ער האט עס נישט געצאלט פון זיין אייגענע טאש. אך העריך את הארץ נתן הכסף על פי פרעה איש כערכו, נגש את הכסף ואת הזהב ואת עם הארץ נתן פרעה נכה. ער האט עס גענומען פון די עם הארץ. ווער זענען די עם הארץ ביי די וועי? די עם הארץ זענען די וואס האבן מושח געווען יהויחז. אקעי סאו אונז האבן דא א גאנצע קאנספירעסי וואס גיימיר דא דארפן צוזאמשטעלן נאך א מינוט. אבער צו ענדיגן די קאנספירעסי דארף מען ליינען נאך איין פסוק. בן עשרים וחמש שנה יהויקים במלכו. סאו ווי אלט איז יהויקים? ווי אלט איז יהויקים? 25. ווי לאנג איז זיין ברודער געווען קעניג? דריי חדשים. און ווי אלט איז זיין ברודער? 23. אה, זייער גוט. סאו מען שטייט שוין דא די פאליטיק. די פאליטיק איז געווען אזוי. די פאליטיק איז געווען, ואחר שנה מלכו בירושלים ושם אמו זבידה בת פדויה מן רימה ויעש בשומרון ככל אשר עשו אבותיו. פיין. סאו לכאורה, אויב מען קען דא עפעס צוזאמשטעלן איז די פאליטיק אזוי. דא דא צוויי זוהן וואס זענען נוגע אין די פרשה, איינער איז 23 איינער איז 21. ס'סאונד, 25. ס'סאונדט אזוי, די עלטערע ברודער איז מער א ווישי וואשי, און ער איז, ער גייט זיך בייגן צו די פאוער עט הענד. סאו, און פרעה ווייסט עס, און יעדער ווייסט עס. יעצט, די עם הארץ, די יונגערע ברודער איז געווען מער געריבן, און די יונגערע ברודער איז געגאנגען, קען זיין האט געהאט פאליטיקלי זיין טאטע'ס בליק, סאו וועגן דעם וואס די עם הארצים האבן געטון איז, זיי האבן גענומען די יונגערע ברודער, וואס דאס וועגן דעם דארף מען אים מושח זיין, סאו מ'האט גענומען דווקא די יונגערע ברודער, ווייל די יונגערע ברודער האט דאך נישט קיין געשעפט מיט פרעה, מ'האט אים געמאכט קעניג. פרעה איז ברוגז ווייל פרעה פארשטייט גוט די פאליטיק, סאו פרעה קומט, ער נעמט די יונגערע ברודער, ער נעמט אים קיין מצרים, ער לייגט די עלטערע ברודער דארט, ער לייגט שטייער, און די עלטערע ברודער זאגט, וואס האט די שטייער מיט מיך, איך בין געווען אויף דיין זייט אלל די טיים, אלל אלאנג, נעמט ער און ער לייגט ארויף די שטייער אויף די מענטשן, די עם הארץ וואס האבן מושח געווען די אנדערע ברודער לכתחילה. עס איז ביוטיפול, דא שטייט א ריזיגע קאנספירעסי מרומז דא אין צוויי פסוקים. לכאורה דאס איז וואס מען דארף דא צוזאמלייגן. סאו, עגעין, פרעה היוצא לנו מכל זה איז אז יעצט איז דא א קעניג, א פאפעט קעניג אין ארץ יהודה וואס איז אונטערטעניגט אונטער פרעה נכה. און פרעה נכה איז די עסטעבלישד פאוער אין די רידזשען. סאו, אונז זעמיר געגאנגען פון אשור, יאשיהו האט געהאט א היי פוינט וואס ער האט עסטעבלישט זיין מלכות, יעצט יאשיהו איז געהארגעט געווארן דורך פרעה נכה, און די ערשטע זון. די גריקס? ניין ניין ניין, זיי זענען נאכנישט קיין גריקס, ניין. זיי זענען מצרים. וועלכע דייניסטי? איך ווייס נישט, אבער זיי זענען, קען זיין זיי זענען איטיאפיען מצרים, כ'ווייס וואס, אונז האבן געזען תרהקה איז דארט איינער דארט, דער מלך מצרים, אבער כ'ווייס נישט, זיי זענען נאכנישט די גריקס. איז איז דא, פיין, איז יעצט, סאו לאמיר פשוט זיין, פארשטיין ווי אונז האלט מיר דא. אין ארץ יהודה, ווי איז וואס? וויפיל פרויען ער געהאט? כ'ווייס נישט, דא זעהט מען מינימום צוויי, אבער דאס איז א נארמאלע זאך, דאס איז זייער עקסעפטעבל, מלכים, מלכים קענען האבן ביז אכצן. יעצט ביי די וועי, פריוואטע מענטשן אין תנך האבן נישט מער ווי איין ווייב. חוץ פון זייער פאליטיקל, זייער רייכע מענטשן. מענטשן מיינען אמאל האט יעדער געהאט צוויי ווייבער, דאס איז נישט אמת, מען האט נישט געהאט קיין צוויי ווייבער, קיינער, רוב מענטשן האבן סיי נישט געקענט עפארדן און סיי נישט געקענט עפארדן די העדעיק. ס'איז נישט קיין זאך וואס קיינער האט געזוכט, און אויך עס איז געווען דיסריספעקט, ס'איז א נאבל, א רייכע מענטש איז אין די פאזישן צו האבן מער פון איין ווייב, און דאס איז, און אפילו די אראבישע לענדער ווי, די אראבישע לענדער ווי מענטשן האבן געמעגט האבן מער פון צוויי ווייבער, זיי האבן נישט געהאט קיין, תימן און די פלעצער, מאראקא, מען האט נישט געהאט קיין שום חשבון פאר די חרם דרבינו גרשום, מענטשן האבן נישט געהאט קיין צוויי ווייבער, און אויב יא, איז אייביג געווען א סיבה דערפאר. כ'האב א. ניין ס'איז נישט, אויב ס'איז נישטא קיין שידוך קרייזיס מאכט עס נישט פאפולעיטן שנעלער. און די, און די, און און אויכעט, מענטשן, דארפסט פארשטיין, ווייבער זענען געשטארבן זייער אסאך. יא, האבן א בעיבי איז ראשען רולעט, פשוטו כמשמעו. און יע, און ס'איז געווען א מעטער וועלכע מאל מ'איז געשטארבן. סאו, ס'איז אנפארטשענעטלי, עניוועי מענטשן, איך האב, איך האב גערעדט מיט א, מיט א פרוי וואס איז אויפגעוואקסן אין תימן, א אידישע פרוי, און איך האב איר געפרעגט וועגן די ענין, און זי האט מיר געזאגט אז. אז ס'איז ס'איז נישט דא אזא זאך, און און זי זי האט מיר געזאגט, זי האט מיר געזאגט ס'איז אפאר מענטשן, איינער וואס זיין ערשטע ווייב האט נישט געקענט האבן קיין קינדער האט חתונה געהאט מיט נאך א ווייב און דאס איז עקסעפטעבל, און איינער וואס זיין ווייב איז קראנק און דאס, און ס'איז געווען איינער וואס האט עס געטון, און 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 די עולם האט אים מורא'דיג אראפגעקוקט פארן טון אזא זאך. דאס איז זיי האבן נישט קיין שום זיי האבן נישט די די גוי'אישע שכנים דארט האבן אפאר ווייבער סאו ס'איז נישט קיין סאושעל פראבלעם דארט יא, אבער בקיצור. על כל פנים, און ניין איך זאג און סתם אזוי אין תנך און אין חזל, מ'זעט נישט חזל איז בדרך כלל, כ'ווייס נישט אויב מ'זעט אזא זאך, קען זיין ס'איז דא אבער ס'איז נישט, ס'איז זיכער נישט א זאך וואס מ'זעט, תנאים און אמוראים ווען מ'רעדט פון זייערע ווייבער איז דא, יעדער קען ילתא, יעדער קען דאס, ס'דא די פאר ווייבער, כ'ווייס נישט צו ס'דא רעקארדס פון נאך ווייבער. הא? ברוריה יא. איז פיין. איז על כל פנים איז ווי זעמער אונז דא סטאק געווארן? אה דאס איז די וועגן דו האסט געפרעגט וויפיל ווייבער יאשיהו האט געהאט. עניוועי, מואווינג אן. מואווינג אן זעמער אונז דא אין די, סאו ווער איז קעניג היינט? היינט איז קעניג יהויקים. יהויקים, חזל רעדן בגנותו ווייניג מענטשן אזויפיל ווי זיי רעדן ווי אויף יהויקים. און די נביא, די נביא איז זייער מקצר עט דיס פוינט. די נביא וויל שוין ענדיגן מלכים. ווייל די מעשה ענדיגט זיך שוין, סאו די נביא גייט נישט אריין אין אלע דיטעילס, ירמי' הנביא גייט יא אריין, און ירמי' ווען ער רעדט וועגן יהויקים'ס מלכות, ער רייסט אונטער יהויקים אויף א געפערליכע אופן, אבער לאמיר זען, יעצט עגעין, פרעה נכה, סאו ס'איז געווען אשור, אשור איז אונטערגעגאנגען, יאשיהו האט זיך עסטעבלישט, יאשיהו עט ענד אוו היז לייף האט זיך אביסל צו שטארק עסטעבלישט, פרעה נכה האט אים געהארגעט, פרעה נכה האט נישט ליב געהאט די ערשטע זון, ער האט אוועקגעשטעלט צווייטע זון, די ערשטע זון איז געשטארבן אין מצרים, און יעצט יהויקים איז קעניג, און פרעה נכאו'ס מלוכה הייבט שוין אן אונטערגיין, און יעצט די נייע פלעיער אין די פיעלד הייסט נבוכדנצר. נבוכדנצר קומט פון בבל, און נבוכדנצר איז די ניו שעריף אין טאון. סאו ער קומט פון בבל, ער איז סתם, ער בעצם נעמט איבער די גאנצע, די וועקיום וואס אשור האט איבערגעלאזט, האט נבוכדנצר זיך אריינגערוקט. וועגן דעם איז פרעה נכו אין רבלה. וואס זוכט פרעה נכו דארט? ווייל פרעה נכו האט געוואלט איבערנעמען די וועקיום. נאר נבוכדנצר האט אים זייער שנעל. סאיז אפאר יאר, סאיז געווען, דא שטייט פיר יאר אבער חזל זענען מדייק סקען נישט זיין, פון אנדערע פסוקים עס קומט אויס אכט יאר בערך, בקיצור יא. בימיו עלה, בימיו פון יהויקים, עלה נבוכדנצר מלך בבל ויהי ליהויקים עבד שלש שנים וישב וימרוד בו. סאו ס'איז געווען א תקופה פון דריי יאר וואס יהויקים האט אים געצאלט טעקסעס און ער איז געווען אונטערטעניג אונטער נבוכדנצר, אבער נאכדעם האט ער, he went back on his word, און ער האט מורד געווען אין נבוכדנצר. סאו, היסטאריקלי מאכן די אידן אייביג די שלעכטע טשויסעס אין די אין די וועג. דעי אלוועיס טשוז די לוזינג די לוזינג הארס. למשל, גיין קעגן פרעה נכה איז נישט געווען קיין קלוגע זאך מצד יאשיהו, און גיין קעגן נבוכדנצר איז נישט געווען קיין קלוגע זאך פון יהויקים. און איט דידנט, איט וואזנט א סמארט מאוו. און און ווען מ'זאגט וישב וימרוד בו מיינט אז יהויקים האט געמאכט אן אלייענס מיט זיין אלטע פעיטרין מיט פרעה נכה. יא, ער איז צוריק געגאנגען קיין מצרים בעיסיקלי. סאו און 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 ירמי' שרייט אים אן געפערליך פאר דעם. און אלטימעטלי האט עס האט עס געברענגט צו די חורבן. אבער וישלח ה' בו אין יהודה אין יהויקים את גדודי כשדים ואת גדודי ארם ואת גדודי מואב ואת גדודי בני עמון וישלחם ביהודה להאבידו כדבר השם אשר דיבר ביד עבדיו הנביאים, דאס זענען רעידער ארמיס, דאס זענען קליינע ארמיס וואס בעצם ס'סאונדט אז זיי קומען פון א געוויסע אמברעלע וואס לכאורה נבוכדנצר איז מושל איבער רוב פון די מענטשן, זיכער ארם און כשדים איז זיכער אונטער נבוכדנצר, סאו נבוכדנצר לאזט שיקן די רעידער ארמיס זאלן גיין טשעפען אין יהודה, זיי גייען, מ'נעמט איבער א שטאט, מ'גנב'עט, מ'טעראריזירט, דאס איז טעראר, דאס איז טעראר וואר, ס'איז. דאס טוען זיי אין יהודה, און דאס איז כדבר השם אשר דיבר ביד עבדיו הנביאים. פארוואס? ווייל אך על פי השם, יא, ס'איז על פי השם די גאנצע מעשה ביהודה להסיר מעל פניו, די אייבערשטער איז פעד אפ מיט יהודה, די אייבערשטער האט געוואלט אוועק, די אייבערשטער האט געוואלט שיקן יהודה אין גלות בחטאות מנשה ככל אשר עשה, וגם דם נקי אשר שפך, וואס מנשה האט געטון, אפילו אפשר מנשה האט תשובה געטון, און אפילו יאשיהו האט זיכער תשובה געטון, און כלל ישראל האט תשובה געטון, עס איז געווען א קרבן פסח, און מ'האט מחדש געווען א ברית, עס איז געווען מורא'דיגע צייטן אינצווישן. בעצם די נביא פארענטפערט זיך דא. לכאורה, ווי קומט אריין מנשה? מנשה איז געווען הונדערט יאר צוריק, און אינצווישן מנשה ביז היינט האט כלל ישראל תשובה געטון, מ'האט מחדש געווען די ברית וואס מ'האט געמאכט מיט די אייבערשטער, אבער ס'איז דא געוויסע זאכן וואס מ'קען נישט תשובה טון, אויב דאס אויב לא תחניפו את הארץ, יא ווייל הארץ לא יכופר כי אם בדם שופכו, אויב די אויב די ערד פון ירושלים איז אנגעזאפט מיט אידיש בלוט, וואס דאס האט מנשה אויסגעגאסן, דאס איז נישטא קיין כפרה, דו קענסט נישט זאגן איים סארי פאר דעם, און ממילא איז. נישט ביי אחז איז געווען די זאך וואס די אייבערשטער האט געזאגט אז מ'גייט. אבער אחז קען זיין מ'האט אפגעשטופט. אבער מנשה איז ווי ס'שטייט דארט אין די נביא שוין דעמאלטס איז עס געשטאנען דא שטייט עס נאכאמאל, גם דם נקי אשר שפך וימלא ירושלים דם נקי, דארט שטייט מיין איך מפה לפה, ס'איז ממש פול מיט דם נקי, ס'איז חוץ פון עבודה זרה און די גילוי עריות און אלעס, איז אויך געווען שפיכות דמים, ולא אבה השם סלוח, און דעטס איט, אייבערשטער וויל נישט מוחל זיין, ויעשו דברי יהויקים וכל אשר עשו להם כתובים על דברי ימים למלכי יהודה וישכב ויקם אבותיו וימלוך יהויכין בנו תחתיו, ולא הוסיף עוד מלך מצרים לשום מארצו, פארוואס? כי לקח מאלה בבל ומלך מצרים על פרס כל אשר עשה למלך מצרים, איז basically so יעצט פרעה נכה און מלך מצרים whoever איז די מלך מצרים at this time, איך ווייס נישט פרעה נכה איז נאך קעניג, אבער יהיה מה שיהיה whoever דער פרעה איז, ער קען שוין נישט גיין קיין ערגעץ. פארוואס? יעצט פארוואס שטייט דאס? ווייל ס'שטייט ווייל דאס גייט זיין א stupid move וואס די נעקסטע קעניג גייט טון, align ען מיט אזא מענטש וואס איז locked in אין מצרים. so again, ווי מ'ענדיגט היינט, זאל מען דא ענדיגן? זאל מען גיין ביז פרק כ"ה? מען דארף גיין נאך אביסל ווייטער, ניין? so לאמיר גיין נאך אביסל ווייטער. so, פרעה נכה איז אריינגעשפארט אין מצרים. פארוואס? ווייל נבוכדנצר האט איבערגענומען די גאנצע vacuum וואס אשור האט איבערגעלאזט, so דאס איז נבוכדנצר. נבוכדנצר איז מושל אין די גאנצע געגנט, וועגן דעם קען ער שיקן די גדודים, גדודי ארם, גדודי בני עמון, גדודי whoever ס'איז מואב, און די גדודי כשדים, די אלע חברה זענען אונטער נבוכדנצר'ס reign, און so יעצט איז דא אזוי. פרעה איז stuck אין מצרים, ער האט נישט קיין גרויסע empire, ער איז א גרויסע power, by the way מצרים איז די supplier פון די בעסטע weaponry אין די אמאליגע וועלט, דאס איז פערד, so so זיי האבן נאך strategically, מצרים איז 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 extremely important, און און אויכעט זיי זענען א שטארקע א שטארקע force, און נאכדעם איז דא פון אויבן איז דא די גאנצע פשט אזוי, די גאנצע north, און ס'איז די north, ס'איז די north east, right? so די גאנצע north east איז אונטער נבוכדנצר. און אינמיטן איז דא יהויכין. so לאמיר זען וואס איז זיין מיט די יהויכין. so יהויכין איז א זוהן פון יהויקים. און יהויקים איז א זוהן פון יאשיהו, א ברודער פון יהואחז. so יהואחז קען מען פארגעסן פון אים, געווען דריי חדשים קעניג אין דער צייט, ער איז געשטארבן אין מצרים, קען פארגעסן פון אים יעצט. נאכדעם איז דא יהויקים וואס ער איז א puppet king פון נבוכדנצר, פון קודם פרעה נכה, נאכדעם נבוכדנצר, נאכדעם האט ער מורד געווען, און ער איז געשטארבן א מיתה מיתה משונה, מען האט אים געווארפן אין די חומה, קבורת חמור, דאס שטייט אויף אים, אז ממש געהאט א מיתה משונה, און. און דער נביא איז זייער happy וועגן דעם, דער נביא זאגט מען זאל אים נישט מספיד זיין, קיינער זאל נישט זיין sad ער איז געשטארבן, שלעכטע מענטש, פיין. בן שמונה עשרה שנה יהויכין במלכו, ושלושה חדשים מלך בירושלים, so ער איז נאר געווען קעניג אויך דריי חדשים, ושם אמו נחושתא בת אלנתן מירושלים, ויעש הרע בעיני השם ככל אשר עשה אביו, בעת ההיא עלו עבדי נבוכדנצר מלך בבל לירושלים, ותבוא העיר במצור. okay, so דא הייבט זיך אן די צרות. so, ס'דא א מצור. א מצור איז א siege. so, יהויכין, די עולם קען יהויכין, right? נישט לאנג ארויס פון א מצור, יא? ניין, ס'איז גאנץ לאנג. וואס, פון די מצור פון סנחריב? יא, יא, יארן יארן לאנג, הונדערט יאר שוין, איך ווייס נישט וויפיל יאר. נישט הונדערט, אבער זייער זייער א לאנגע צייט. וואס דו רעדסט? יא, פיין, איז גיימער דא. עס שטייט אזוי, בעת ההיא עלו עבדי נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, נבוכדנצר אליין איז נישט דא, ער איז אין בבל, און על העיר ועבדיו צרים עליה. ויצא יהויכין מלך יהודה על מלך בבל הוא ואמו ועבדיו ושריו וסריסיו. ויקח אותו מלך בבל בשנת שמונה למלכו. okay. שנת שמונה למלכו, וואס איז נישט פארשטאנען? ער איז געווען אנהייב איז ער געווען דריי חדשים, און נאכדעם האט זיך אנגעהויבן די siege. דריי חדשים אריין אין די, און ס'איז געווען א siege פון דעמאלטס ביז, ביז, יא, ביז, ווי הייסט עס? אכט יאר איז געווען א דאס, ויוצא משם, און נבוכדנצר, עבדי נבוכדנצר האבן ארויסגענומען פון דארט, מען האט אים געשיקט אין גלות, ויוצא משם את כל אוצרות בית השם ואוצרות בית המלך, ויקצץ את כל כלי הזהב אשר עשה שלמה מלך ישראל בהיכל השם כאשר דיבר השם, כאשר דיבר השם ווען? צו חזקיהו, ווען חזקיהו האט געוויזן וואס ער האט נישט געטארט ווייזן דארט, יא, דארט געדענקט, איז דעמאלטס כאשר דיבר השם, אז אלע זאכן וואס דו האסט געוויזן גייט מען נאך נעמען, און דיינע אייניקלעך גייט מען נעמען, זאלן זיין סריסים בחצר מלך בבל. אלץ איז מקוים געווארן, והגלה את כל ירושלים, ואת כל השרים ואת כל גבורי החיל עשרת אלפים גולה. וכל החרש והמסגר, לא נשאר זולת ד' עם הארץ. סאו, ער האט יעדעם גענומען אין גלות. סאו, נישט יעדעם, ווייל ס'איז א שאד צו נעמען יעדעם, מ'דארף נישט נעמען יעדעם. אויב דו ווילסט destroy ען די society דארפסטו נישט נעמען יעדעם, דארפסט נעמען אזוי, דארפסט נעמען די מלך, די חשוב'ע מענטשן, די שרים, און אלע געלונגענע מענטשן, און אויך די חרש והמסגר, חרש והמסגר זענען מענטשן די metal smiths, מענטשן וואס די talented מענטשן, די מענטשן וואס קענען מאכן געווער, און מענטשן וואס קענען מאכן, וואס האבן ווערדפולע positions און דזשאבס און כשרון, און that's it, לאז איבער די ד' עם הארץ, די ד' עם הארץ באדערט קיינעם נישט, זיי קענען anyway גארנישט טון, און מ'האט זיי מער איבערגעלאזט. און ווער איז געווען אין די גלות? מרדכי. איש, נישט מרדכי, אדער מרדכי אדער זיין זיידע, איש יהודי היה בשושן העיר ושמו מרדכי ויהי בשמעי בן קיש איש ימיני, אשר הגר משניהם הגולה, הגר את זרעו ממנו, וחני מלך מלך יהודה. דאס איז דאס, יהויכין, יהויכין איז די זעלבע מענטש. און איז די גלות, די גלות פון די חשוב'ע געלונגענע מענטשן אין די בית המלוכה, און און די סנהדרין, די שרים, די חרש והמסגר, חרש והמסגר דרש'נען חזל מיינט די סנהדרין, איז די, איז דאס איז די אלע זענען געגאנגען אין גלות, 10,000 מענטשן, פיין, ויגל את יהויכין בבלה, ואת אם המלך, ואת נשי המלך, ואת סריסיו, ואת אילי הארץ, אילי הארץ מיינט די געלונגענע שטארקע מענטשן, אילי מואב איך זיי מראה, יא, אילי הארץ, הולך גולה מירושלים בבלה. ואת כל אנשי חיל שבעת אלפים, ס'איז אנשי חיל געווען 7,000, so, עס איז א כלל ואחר כך פרט. יא, 10,000 איז א כלל. 10,000 איז געווען די total. יעצט, די breakdown איז, אז עס איז געווען 7,000 מענטשן, פון די אנשי חיל, והחרש והמסגר 1,000, הכל גבורים בעת מלחמה, און וואס איז די אנדערע צוויי? Fill in the blanks. איך ווייס, whatever. Do the math. רש"י, סדר עולם, זיי אלע טוען די math. איז, געויז המלחמה והמלך בבל, גוילו, בבלה. וימלך מלך בבל את מתניה דודו, so מתניה, די פעטער פון יהויכין. דאס איז א ברודער פון יהויקים. דאס איז דער דריטער ברודער, right? So דו האסט יהויכין 3 חדשים, יהויקים א bunch פון יאר, און נאכדעם האסטו יעצט צדקיהו, מתניה, ויסר שמו צדקיהו. ער געטון די זעלבע power move, געטוישט די נאמען צו צדקיהו, און that's it. און דאס איז צדקיהו. און באלד וועלן מיר זען, וואס איז, מארגן וועלן מיר זען וואס איז געשען מיט צדקיהו. So, ווי זענען מיר אנגעקומען יעצט? אונז זעמיר So, ער געווען דער מלך פון די ד' עם הארץ. ער איז געווען, נאכאמאל, יא, ער איז ממש א puppet שבע puppet, ער איז גארנישט. ער איז, ער, ער איז דארט, ער גייט מאכן trouble אזוי אויך, אבער ער, so איז אזוי. ס'איז געווען א siege, און דער siege האט eventually צעבראכן ירושלים, אזוי ווי מ'זעט אז יהויכין איז ארויסגעגאנגען, וואס גייט ער ארויס? So 8 יאר איז ער נישט ארויס. פון די דריטע חודש לכאורה האט זיך אנגעהויבן די מצור, און ס'האט זיך געהאלטן ביז די 8 יאר, די 8 יאר איז ער ארויס מיט די ווייב מיט די דאס, ער איז ארויס לכאורה ווייל ער געגאנגען מאכן שלום, וואס גייט ער ארויס מיט די ווייב מיט יעדעם איינעם? לכאורה גייט ער זיך אונטערטעניגן, אבער עס האט נישט געהאלפן, מ'האט נישט געמאכט קיין deal, מ'האט נישט געמאכט קיין גארנישט. ער האט אים גענומען, ער האט אים געשיקט קיין בבל צוזאמען מיט די גאנצע עולם, מיט יעדער איינער that can make a difference. מ'האט אוועקגעשטעלט די פעטער, צדקיהו, און דארט האלט מען יעצט. און די אמת איז, פאר יהויקים'ס מלוכה בפרט, דארף מען באמת ליינען צוזאמען מיט ירמיה. ירמיה דא זייער אסאך, די גאנצע תקופה איז בעצם די נביא וואס איז active אין דער תקופה אין ירושלים, boots on the ground איז ירמיה. ס'איז דא נאך א נביא וואס איז boots on the ground אין בבל, און דאס איז יחזקאל. ס'איז די איינציגסטע נביא וואס איז מנבא אין חוץ לארץ, אין גאנץ תנ"ך, חוץ פון משה רבינו. און ס'איז דא געוויסע similarities צווישן יחזקאל און משה רבינו, און בעיקר אז זיי זענען obsessed מיט וידעו כי אני השם, וידעו כי אני השם. צוויי נביאים וואס ממש רעדן א גאנצע צייט וידעו כי אני השם, לכאורה, ווייל מ'זעט נישט אז אני השם. אבער דאס איז מיט לערנען יחזקאל, מיט דאס אביסל אדורכטון. אבער, so דו האסט אין דער תקופה, האסט די צוויי נביאים וואס שרייבן extensively, האסט ירמיה אין ירושלים, און ער רעדט דארט וועגן די deterioration אין די פאליטיק, אין די, אין די, ירמיה איז א, ירמיה איז מורא'דיג. נאך מען גייט אם ירצה השם, מען גייט יעצט אט אט ענדיגן, מיר לערנען יהושע שופטים. די ערשטע וואס איך וויל לערנען נאכדעם איז ירמיה. ירמיה איז, אויב מען מעג האבן א favorite ספר אין נביא, איז מיינס ירמיה. Hands down. נא, עס איז א מורא'דיגע ספר ירמיה. Anyway, so ירמיה איז זייער active אין דער תקופה אין ירושלים, און ער איז, ער רעדט דארט וועגן, ער רעדט דארט אויך וועגן אלע political allegiances, מיט מצרים און בבל, גיי נישט קיין מצרים, ער ווארנט אים נאכאמאל, נאכאמאל, גייט נישט קיין מצרים, און בקיצור. זייער אינטערעסאנט. און ער זאגט אז בבל, און ער זאגט, ער זאגט דארט אין ירושלים, אין דער תקופה, זאגט ער אז, אז, אז נבוכדנצר קומט. און ער שרייט נבוכדנצר קומט, דער עולם ignore ט אים, דער עולם לאכט פון אים, אז, אז נבוכדנצר, קיינער גלייבט אים נישט. און ער שרייט ממש, איך געדענק, איך בין אמאל געווען מיט מיין ברודער אין, אויף א באס אין ירושלים, און אונז זעמיר אדורכגעגאנגען א store וואס האט פארקויפט telephones. און ס'איז געשטאנען דארט עפעס א דפוק מיט א גרויסע sign וואס שטייט דארט דאס, און יענער געשריגן מיין ברודער געבט מיך אזא דאס, זעסט אזוי האט ירמי' אויסגעזען, און עס האט מיך ממש געכאפט ווייל דעמאלטס אונז האבן געלערנט ירמי' אונז זענען געגאנגען דעמאלטס צוזאמען אויף די באס, איז ס'איז דאס איז די image, ער שרייט דארט א אלטע בחור, קיינער קוקט אים נישט אן, יעדער לאכט פון אים, און ממש לאכט פון אים, און ער איז געווען miserable, ער האט נישט געוואלט זיין א נביא, ער האט געוואלט אוועקלויפן, ממש, און קיינער האט נישט, מ'האט אים ignore ט, און נאכדעם, וואס איז געווען מורא'דיג, ווייל ער האט געשריגן, נבוכדנצר קומט, נבוכדנצר קומט, און יעדער געלאכט פון אים, און נאכדעם, ווען נבוכדנצר איז געקומען, און נבוכדנצר איז דא א מצור אינדרויסן פון ירושלים, זאגט אים דער אייבערשטער, יעצט גיי קויף real estate, און זאג אז ס'גייט זיין א גאולה, און טראכט טראכט פון ירמי', יארן לאנג געשרייט נבוכדנצר קומט, און מען קוקט אים נישט אן און מען לאכט פון אים, און פיין, יעצט נבוכדנצר איז דא און ער איז finally גערעכט, זאגט די אייבערשטער okay, דו ווייסט וואס, יעצט גייט זיך חנמאל דודי די גאנצע מעשה דארט די הפטורה דארט, גיי קויף יעצט און זאג אז מען וועט נאך קויפן און מען וועט נאך טון און עוד יבנו בתים עוד י, און דער רבונו של עולם וואס ווילסטו מיין לעבן האבן, וואס מאכסטו מיר, און בקיצור דאס איז די שליחות פון ירמי', anyway, עוד חזון למועד, און על כל פנים, ווי אונז ענדיגן דא, איז ירושלים איז שוין ממש צוקלאפט אינגאנצן, ירושלים איז אונטערטעניגט אינגאנצן אונטער מלך בבל, צדקיהו איז ממש א puppet פון מלך בבל, ער האט אפילו נישט מיט וועם צו גיין צום טיש צדקיהו, ווייל ער האט ד' אמות, די חרש און די מסגר, און די אנשי חיל 7000, און די שרים און די בני מלוכה, און יעדער איינער איז מיט מרדכי הצדיק דארט אין בבל, קיינער איז שוין נישט דא, so ער איז די קעניג פאר די, ער איז א ראש לשועלים, אבער לאמיר זען וואס עס וועט זיין, און יא, בשלום.